Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much, Lord, na ining panahon karon nga kami nagakatigong sa pagsaod sa birthday ni Prince, Lord. Giyahin siya, Lord, na magtupo siya nga buutan o matinahuloy sa iyang ginikanan. O sa buto kay pa siya, dapat pa mga tuig nga mabot sa iyang kinabuhi o mga grasya sa among pamilya, Lord. Salamat sa tanan nga imong gihatag diri kanamo among kinigibalik. Pasalamat kita kanimo. Kining tanan among gipangayo pasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Santo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.